Kevanji abang neli Samika Cherong Pharpi, aphrangsi birta thepi pen arju-ik tha. Christian Islam adhorom kirimlo pulote ST pu chipu un-elo pu Indigenous mate Janjati Faith and Culture Protection Forum atum pen kethan tekang. APHLC asong kangdang amei Nilip angkang Nambor apirthe along ta kangni dam. ASDC asong thurpak Semson Sing Ingti Mirbari athengno along kachesong. Non birta angton pen arju-ik tha. Atumi Jangmi niphai 12 arni porphai 11 apor pen Diphu Govt Boys pathu aklam along Tribal Conference along 1000 sose armu kachetongsi mei padopon. Labangso amei along Dr. Gyanendra Bormon, Professor of Cotton University, Guwahati, Parsuram Surya Narayan Suri, Sangathan Montri Akhil Bharatiya Janata Suraksha Manch Boloram Phangcho, Vibhag Karyavah Rashtriya Swayam Sevak Sangha Diphu Vibhag, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok MLA, EM, MAC atum chetongdun. Mei along Dr. Gyanendra Bormon kaningje ateng ke Scheduled Tribe akhei atum minority Christian along chepa-okdunlo pulote alanglitum ST pu chipu un-e lapen ST amen pen ale cho-en nangne. Athe minority kapachingthurji apharman ta Govt atum kithik pon do, minority pen ale kelong nelitum thangta kipudunji alam ave. Lasi ST amen pen ale nangcho-endun nangne pusi alangli ningje. La-anchot kali India kachari aron alo along ketok dak Article 342 paragraph 2 along ST aphan kerai thipji pu ketok do. Lasi kevangji apor ahut 342 Article kapachun aron ateng chingvai ra implement nangji pusi alangli ningje. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. সংখ্যাগুৰুবিলাকে সংখ্যালঘুৰ সুবিধাখিনি লৈ আছে, যেনেকে নাগালেণ্ড আৰু মিজোৰাম আৰু মেঘালয় উদাহৰণ আমি ল'ব পাৰোঁ। তাত 80% খ্ৰীষ্টিয়ান আৰু 90% খ্ৰীষ্টিয়ান হোৱা তাতে 90%-এ মাইনৰিটি সুবিধা লৈ আছে আৰু 10%, 20% ব্যক্তিসকলে মাইনৰিটি হৈ তেওঁলোকে বঞ্চিত হৈ আছে। গতিকে কেৱল আমি আজি এই সভা এইটোৱে উদ্দেশ্য যে জনজাতিসকলৰ কাৰণে যি সুৰক্ষিত, সেইটো জনজাতিসকলৰ কাৰণে হ'ব লাগে আৰু মাইনৰিটিসকলৰ কাৰণে যি সুবিধা দিছে, তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ কাৰণে দিয়ক, তাত আমাৰ আপত্তি নাই। গতিকে এই সন্মিলনৰ উদ্দেশ্য কেৱল সেইটোৱে আছে। হাজাৰ হাজাৰ জনজাতি ৰাইজ আৰু গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা, একত্ৰিত হৈ সকলো জনজাতি আজি কাৰ্বি, বড়ো, সকলো জনজাতি আজি একত্ৰিত হৈ ওলাই আহিছে নিজৰ অধিকাৰ সুৰক্ষাৰ গেৰাণ্টি বিচাৰি, আৰ্টিকল 342ৰ সংশোধন বিচাৰি। আমি চৰকাৰক দাবী জনাইছোঁ যে কোনোবাই যদি ধৰ্ম পৰিৱৰ্তন কৰিছে, জনজাতি ধৰ্ম পৰিত্যাগ কৰি বিদেশী ধৰ্ম গ্ৰহণ কৰিছে, তেনেকুৱা ব্যক্তিক কোনো দলে কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনতে হওক, বিধানসভাৰ নিৰ্বাচনতে হওক বা পাৰ্লিয়ামেণ্টৰ নিৰ্বাচনতে হওক, ধৰ্মান্তৰিত ব্যক্তিক টিকট দিব নালাগে, টিকট পাব নালাগে। কাৰণ যিবিলাক সমষ্টিত STৰ কাৰণে সুৰক্ষিত সমষ্টি, STৰ কাৰণে সুৰক্ষিত সমষ্টিত STহে পাব লাগে, ধৰ্মান্তৰিত ব্যক্তিয়ে নহয়। সেই দাবীও আমি আজি উত্থাপন কৰিছোঁ। No. 25 Nilip MAC constituency keparlo Nambor Harphangcho arong along All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC asong atum pen kangdang amei kangni pon. Labangso amei along meiphu Samson Teron pensi mei chari pon. Anerlo chitim apor malom pen mei pangcheng ponsi hadak arat atum APHLC asong aphan ning kachethe ajoksi Nambor polling arat atum ke labangso amei along chepatebok dunlo. Labangso along APHLC ameiphu J.I. Kathar setame chetongdun. Puthot labangso amei along Rajesh Tisso, Kursing Timung, Women Wings, Rita Kramsapi, Robinson Phangcho atum pen Sixth Schedule alamthe aputhak jumesen alamthe jaisi APHLC kangdang amei kangni along kachetongdun arat do-an aphan sodakdak pen amek paprang tekang. Nilip pen Robinson Terang, News Fast Karbi Anglong. Chininedet amatsi BJP aphan vote pidun ronglo he. Amat hala longri kep kachojor ke rapdun thu ronglo jo. Vote kipi pen ajoksi. Lasi nelitum pini ke nangthanlo. La council election non ke dopo. Lake jongsi BJP Congress atum pen pehai thu ronglote lake hala longri kep kachojor ke kachekroidun pu angthek si chepeklangdun rongpo. Lasi longri kep kachojor ke ili chekroidun nangne. La apot lasi National Party atum BJP, Congress atum aphan ke lake asap ta pi nangnelo. Netum APHLC atum ke lahelo inglong arat atum aphan an netum langvekji lapen la Adivasi atum ta alanglitum ta dukpik, latum ta tribal pinak apotsi alanglitum aphan ta langponji pulo netum amatha. Lapen itum Sixth Schedule ateng pen, Constitution ateng pensi dak klemvekpo, keklemji anta. Lapen voter list kaselam, election kapedo alo ta netum election hailote, election haihetik keklem longledet ke, election hailote klempo, lapen ke itum khei atum aphan, Karbi la inglong arat atum aphan ke itum raivekpo. Lahelo kapeklang netum ke. Ason kaprek ke netum ke non amat kethan un detail ke rong aso ta buji jadeji, ko-ansi klemji ma ke. Ita nangpehailote itum klempo ke theklorlo. Pen non itum ning ke-oi alamlo ison ke. 1933 pen aningkan pen ta hala autonomous district kehang ahut ta Semson Sing Ingti aphan election batai hini keperem ta dhormo alamsi vanlo, lapen election halaso council longdet pen ta la Sixth Schedule kapiphuk akamsi klemthu ronglo. Longle ke kelongtang apatta anta, Karbi aron pen kelongtang apatta anta chethanthu laplo halabangso aningkan 1953 July 21 arni. Lasonsi than laplo. Lasi halaso ahut ta la dhormo alamsi van. Lapen ke non 1969 ahut Autonomous Hill State kelong ahut ta ilitum Autonomous Hill State ta pa-reject detlo. Ka-reject ta lata dhormo alamsi vanlelo. Christian atum akam pusi pulo. Lapen non ta ilitum Autonomous District lapen Autonomous State kelongpo, APHLC jongsi kehailo pulote kelongpo lake, la amatsi la kapelongledetji aphansi non ta la BJP, RSS, Bongo Sena atum dhormo alamsi ako vanthulelo. Lapen pini ta dhormo alamsi haladak Government Boys School field along ha Diphu bhari a-meeting dotanglelo. Lapen labangso meeting kedo ke alam ke thangta kalilo. La BJP, Congress atum haivek nangji, pehai pen hala Keche atum aphan longri kep kachojor, lapen Keche atum aphan sakori kipi, longle apatta kipi, la-an ta kapithir akamsi pini a-meeting ta dotanglelo. Lake ako dhormo alamsi ako latum entanglelo. Lake labangso dhormo alam ke-enver ke ilitum inglong arat atum aphan ke kevirlo. La apot lake Christian chot kali kephoji ke, la aban aron atum ta kepho po atumlo. Athema RSS atum ke bang ST go back pusi pu. ST mane Scheduled Tribe go back pusi pu. Hala Scheduled Tribe murdabad pusi halatum ke kipu. La apotsi la inglong arat atum an ke adhormo jat aling tame alanglitum aphan ke la RSS, Bongo Sena, BJP atum tu ke lake langlelo, kapivirji aphan loksi klempekpo. Lasi netum alanglitum laso dhormo alam kipudamthu lapen ST aphan murdabad pu kipu, la RSS, BJP, Bongo Sena atum kipu ke netum condemn lo. Inglong akhei do-an setame ladak Karbi, Kuki, Naga, Rengma, Mizo, Paite, Boro, Angton pen ilitum ning isi nangpo, lapen ilitum kachesong abang ilitum chesong pame nangpo. Athema ladak ilitum alongri longpat, example Kaziranga pen chenglok, Singhason pen chenglok, Longnit ahavar an ladak longri kachojorji aphansi non birta arlo arlo pen arjudunlong. Lasi ilitum aphan ke longri longpat kachojorji aphansi pini arni KNLF, KPLT, UPDS kaduk. Atumi Jangmi niphai 12 Durmi arni porphai 10 apor malom ASDC asong aphan kekroi arat atum jasemet ASDC tiri maiphu Chandrakanta Terang pen japon linsi rat thurpak pen kachesong asai kedengpon. Eco Sensitive Animal Corridor Kaziranga along nangkebiji pu netum kroikre. Lasonthotsi non hetjong Meghalaya pen Assam Govt angbong kachingki give and take policy netum kroikre lapen Armed Force Special Power Act non amat Hill District mate Karbi Anglong pen withdraw nangji pusi kehang tarampon. Lapen athak kejongpon sonthom alam aputhak Assam CEM Dr. Himanta Biswa Sarma lapen India Home Minister Amit Shah aphan panongsi pinpur alo sitame pajirpon. News Desk Report, News Fast, Karbi Anglong. Lo. Lapen kadokave along abangke permission pidak Diphu along ke permission nangpipe. Nipho aphrang pen lo, si peda peda police atum pen ilitum lam chekhalailo. Kopi pulo DC abang ko-an do dak ke pu. Main abangke dak ke Karbi Anglong district pulote DC pulote dak Diphu alongsi dolo. Lasi isivet administration le kopi pusi longni longthom abangke along ke permission pi, along ke permission pipe kopi pulo pu. Lasi netum abangke doji pulo dokoklo, lasi alangtum ida sangta nangbi thekthedetlo. Athe nelitum ke pukoklo ASDC kedamtang kachesong aphurkimo lang tha pu. Nelitum kaprek kaprek asong atum song kechebong kechok kechetheng atum democratic rat pen chingvai chingsai pensi lahai abangke sorkar aphan rat ajakong pen sorkar aphan isi pressure kipi lahelo nelitum kachesong autonomous state aputhak kachesong ke. Lasi lahelo jasemet abangke pini nelitum memorandum abangke nelitum Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister pensi pelelo la nelitum demand aputhak chi-withdraw pen danglo kadokave nangkekroiji aputhak lapen isi abangke India government Amit Shah kehai alangli Home Minister of India government alangliphan ta nelitum memorandum through DC pensi nelitum pelelo. Lasi non hep nelitum memorandum ta pi-etlo ja-etlo, lasi nangtum aphan tame memorandum apak abangke nanglitum chonghong cholo pulotangte nanglitum long-ikpo aphan. Lasi nelitum choningrilo labangke tongsolo pen jasemet abangke lapen Meghalaya lapen Karbi Anglong a-border a-issue abangke labangke avedet nangji, pavedet nangji, politicalize ledet nangji, labangke jasemet abangke constitutional a-boundary labangke aphrang te 1951 ateng pensi labangke nelitum Karbi Anglong aphan nanghojai pame nangji pusi nelitum pulo. Isi abangke eco sensitive zone, jasemet labangke aphrang ASDC 1986 vangve ako sitame 44 square kilometer. Ha, menang an sitame nangkacherai aphan bor-ilo Kaziranga. Halaso ahut ta nelitum ASDC asorkar vangchelo, vangpesi nelitum chedanlo sorkar ahin pen masi council pen, lamasi halaso abangke stop cheklo. Seta non abangke theklonglo eco sensitive zone pu amen pen Karbi Anglong jasemet abangke Socheng Dhenta lapen Duarbagori homosti si effect po. Effect lo pulotangte dak abangke ilitum abangke Karbi atum pulotangte ejutang elam eki pen danglo kadokave kereng iji kadokave sitame labangke ilitum abangke nature pen inglong pen ilitum inglong aso binong, lasi hills tribe pusi pulo, lasi ilitum abangke eco sensitive zone nangkebi, dak teke bongkrui aroi nangkebi, Tiger Project tangho pini lapuson tangho lahai abangke ilitum ke chechakche lapen ilitum chesong ponverji lapen ningthelo lapen ilitum demand lo labangke tongsolo pen labangke chi-withdrawji aphan ilitum ahin pen sitame ASDC ahin pen ilitum isi a-demand pilo. Lapen kethom abangke jasemet no. Chinthong Rongbong, Rong Arak along, Rongbang Sokthon asai kedengpon, Karbi akhei along, manpeng kethenei ke Karbi Recho henlo, lapen anok hum tin ta arong bang dorep, lasonsi Tokbi Senot anok hum kedo-an atum pen Chinthong Rongbong, Rong Arak along, sonthot asai dengponsi alanglitum pen manpeng arecho aphan archopon, alanglitum pen kethanpon alam aphan arju sinang. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, Mohon Debbarma, Gautam Kathar, News Fast, Karbi Anglong. Nelitum anok hum abangke, lake pini nelitum ke dak ke nong adar tu, lapen nelitum ke Tokbi Senot anok hum. La pini nelitum sokthon nangchethonlo, nelitum abangke pini kachetong abangke nelitum inghun phophe arve phophe lapen kadokave ning arong pensi sokthon nangchethonlo. Kadokave ko-an anok hum si nangtum pini chetongponlo? Nelitum chetongponlo, nelitum Tokbi Senot anok hum det, Tokbi Senot anok hum det pen abangke don pharo isi ra don kom an. Lapen nelitum along dolang pusi domen atum pusi pu. Labangke Ingti nong adap pen. Ingti nong adap labangke to. Don 15 do, hum 15 pen. Pini don 8 abang nanglidunde lo. Nangchetongdunlo. Sitame nelitum Tokbi nong hum angbong sitame don 15 abang nanglidunde la. Te pini kechengsi angdengsi pulo. Tangte kevangjilang apot pusitame nangtum anok hum aphan, mate nangtum arong amahang kachinghonji, kachinghon angthek an pajirponvari pu tong nangtum pen akemang doma? Kalanglo, lapen nelitum ke pirthe longle ru ritik sitame laso, ilitum aman apeng abangke chipathe verji ilitum methang arong abang aphan, bangphutin anok hum sitame lasonsi matha nangji pu chiningri ahin abangke matha to. Nanglitum ahin pen kopisi pachiniji? Kedo-an Karbi Anglong arat aphan mate Karbi arat aphan nangli ahin pen kopisi pachiniji? Labang neli ahin pen kepachinipon kangtung lasi abangke Karbi kur ko anok hum sitame lapusonsi pirthe longle ru ritik sitame chinghon ver nangji lapen chipalon ver nangji lapen ilitumsi manpeng chipi nangji. Lasi neli ahin pen abangke la-an sose aman kepeng kachipi thu thekji aphansi neli ahin kadokave Karbi kur aphan ta pachini. Laso kanghor kailo. Lake so ako pen aron dokok. Arong abang along sokthon nangji pusi sokthon. Aningkanvang pusitame lapuson asai nangtum kedeng pondun? Aningkanvang abang klemkle. Inut arong abang pen batai kethom. Batai kethom di. Te non nanglitum bang ko-an abangphu bangphi, abangphu atumsi kevang lo? Abangphu ke neli than thekthe. Di. Tame ke-ongdung abangphu atumsi vanglo hadi. Arong abang aphan kachinghon. Mate Karbi. Election ai pilo abang ke itum Rongphar Nokhum, itum chong adet atum ta isi ke Nokhum asar aphan sok aphan sangthon vaneng pusi neli laso sok aphan abang Nokhum asar chirupet abang Nokhum asar ta sok aphan sangthon abang yan delo, nang vanpetlo, lasi soron dokon tum pini aphan nangkok. Ta kadokave ko-an Nokhum si nangli along pini labangso sok aphan sangthon ke kachetong? Kadokave Nokhum an ke bang 103 nangchetong. Tangte kedamtang apor pusitame lapuson sok aphan sangthon lapuson nangli along nanglebom ma mate pini tong kechengsi ang? Pini si chengsi lang sok aphan ke. Te labangso sok aphan sangthon pu abang ke ingdeng ko-an si dolo? Ingdeng, tumi no arong abang pen sok aphan ingdeng kethom. Lapen ke rong karlu ala hem kim abang ingdeng kethom. Pini ke kechengsi angdeng lo. Chengpeng pangthek ilo. Labangso sok aphan sangthon along nangchetongdunde abangphu bangphi atum aphan pulote, alanglitum pen aphan abang ke nangtum ahin pen kosonlo pudam? Laso sok aphan sangthon nangchetongdundepo, labangphu tembok isi nangpachetongdunpo. Eru reng angpung pinchong, bodap sok aphan pinchong cheng aron. Pinchong cheng deng sok aphan apuron, nongpli apurlong. Lapen kalong tang rongbong. Lapen kalong tang rongbong, eru reng mangsi pinchong. Pini adap abirta la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.